Tuhan kitai badas. Padah ngagai orang sepiak Tuhan kitai badas. Amen. Pemadas Tuhan terus enggau kitai. Amin. Amin. Pemadas Tuhan terus nama? Pemadas Tuhan terus enggau kitai. Haleluya. Lalu lebuh pemadas iya terus enggau kitai, semua berita ti enda badas nya nadai agi ba kitai nya nya dianyutka ulih dituchi beresi ulih darah Tuhan Jesus Kristus. Amen. Amen. Pengasih iya, pengasih Tuhan meri kitai berekat, berekat ti belimpah belama iya. Amen. Haleluya. Pengasih iya ti pemadu besai. Apin lama ti ke udah aku begul aku ba uh, Singapore lalu uh, begulai enggau bala ti begempuru dedin. Amen. Siti utai ti chukup balat um, um, badas. Ya, siti utai ti chukup balat badas. Ba dunya Kristian, kitai Kristian ke diatu ba ba musim tu, ba season tu, dua iti negara ba Asia tu ti chukup amat berekat, diberekat enggau pemayuh-mayuh raban. Okey. Pemayuh-mayuh raban, members, ya, members dalam gereja semua. Lebuh sida iya tekelalu mayuh raban, dia okay, ba sida iya sida iya enda nguna orang bukai, enda memerlukan orang bukai. Ngi sida iya udah they can they make it. Sida iya udah mujur, udah kering. Siti iya nya menua Korea. Menua Korea. Korea iya ti paling besai pemayuh orang ba, uh, uh, raban ba siti gereja ba Korea. Siti iya nya Singapore. Okay. Siti iya nya Singapore. Ya. Singapore uh, enti orang ke nemu jaku Cina uh, uh, leka jaku ti nyebut uh, kiasu. Okey, kiasu ngai ngai Allah. Okey, ngai Allah. Artinya sida ka best tu, ke sida ka paling best nya, sida ka paling best nya. Indah sida yang nyebut nang amat, Ketara nang amat, utai tu nang diberekat. Sida nyebut kami nadai harta asli. Nadai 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 as, nadai harta, nadai minyak, nadai balak, nadai nadai tanah ti benua bekebun. Tang pemujur nya munyi ku aku tadi nu nyadi ke nyadi ke nama ngasuh temegah. Nama utai ti nyadi ba baru tu, okay, utai ti nyadi baru tu, semua pemujur nya dinga pemujur datai ari Tuhan, betul? Betul? Tang pengelemi mensia ti mencemalka nya. Okay. Nama utai ti nyadi iya nya tu. Ingat kitai ba um, Tower Babel, uh, Minara Babel. Ingat cerita Minara Babel? Sida emadah aram kitai begempung ngaga minara ti cukup lah tinggi tu. Awak ke nama rita kitai temegah. Tuhan datai ke baruh enggau melikat iya lalu ngasuh sida iya bemacham-macham jaku enggau bahasa enda nemu jaku pangan diri udah nya. Engineer enda nemu nama utai ke enggau orang ti ngaga Break nya, break break break. Okey, batu bata nya. Nama kebuah Tuhan ngemadu ke nya dah? Laban penyumbung mensia ulih ngerusak sida iya empu. Nama utai ti nyadi ba Korea? Ya, nama utai ti nyadi ba Korea? Ngelama tu sida iya enda ulih begempung. Enda ulih begempung gerija siti enggau gerija siti. Laban kelalu besai, kering ba nama iya guna orang bukai ba. Sida iya udah chukup ba. Ya. Sida kelalu kering. Tang nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi iya nya Tuhan ka sapa bisi ninga cherita pasal uh, Choi Ngi Chong Ngi Cho apalah De, okay David ya kata kau nyebut nama ya okay dia tu dekat orang David dah okay okay David uh, Yong Ngi Cho okay okay orang ti paling besar ba gereja ba dunia tu. Okay, bisi te nyadi ba gereja sida iya ti ngujungka aku enda ibuh nyebut nama utai ke nyadi, utai ke sebut aku iya nya tu. Iya senior pastor tu enggau semua bala ketuai iya. Ba orang mayuh ketuai ku aku tu bala elders iya. Okay. Ba orang mayuh tu National TV Ba National TV, pan madah ngagai orang mayuh nyebut minta ampun. Ya, minta ampun laban ketegal pengawa kami uh, uh, ngasuh namanya uh, nama Tuhan enda dimuliaka. Nama Tuhan enda muliaka. Lalu diatu dinga tu. Tu gerija ba Korea diatu enda sebaka enggau iya ti ke udah. Tuhan udah ngemaruh sida iya begempung diatu dalam nama Jesus. Amen. Pengasih Tuhan. Lebuh gerija ti besai tu begempung gamal ke utai ulih dikereja sida iya. Gamal ke mayuh besai agi utai ulih dikereja. Singapore. Okay, Singapore aku baru atai Singapore. Okay, bala kitai ti macha nama utai ti nyadi ba Singapore. Okay. Sehari nya Kong Hee baru uh, gereja ti paling besai ba Singapore. Ngelala orang ke nama nya? Okay. Gereja ti paling besai. Tang ketegal pengelemi lalu nama Tuhan enda dimuliaka. Udah nya lebuh maya kami ke gempuru nya, kita nemu nama ti disebut Tuhan. Udah nya senior pastor ari uh, uh, um, Lawrence Kong. Idi orang Lawrence Kong. Lawrence Kong iya nya chairman Love Singapore ti alai semua bala pastors begulai ba Singapore. Sida iya minta ampun ngagai Tuhan, Tuhan, minta ampun laban kami enda besampi ke madik kami, enda begempung enggau madik kami semua. Okay. Diatu nama ti ti nyadi, kitai pechaya Tuhan ngempung, ngemaruhka gereja, uh, ngemaruhka uh, nama nya sida iya, tang awak ke nama Tuhan dimuliaka. Diatu Singapore enda sebaka ari Singapore ti ke udah. Diatu ga ku mulai ke tu, gambalka tenaga enggau penemu ti bisi ba sida iya. Amin. Penemu ti udah diberi Tuhan ngagai sida iya. Enda ngangkatka negara Singapore enda bepun ba minyak, ba balak, ba Nama agi kelapa sawit tang ba runding ti diberi Tuhan ngagai sida iya. Gamal ke tu enti runding tu digempung begulai lalu dikena muliaka nama Tuhan. Amin.